Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Сергеи Лавров ҩымш Аԥсны иҟазаара хыркәшоуп. Уи иалагӡаны имҩаԥысит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистри Аԥсны Ахадеи реиԥылара. Аттестациа хацыркуп. Аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рдыррақәа ахьынӡаҟоу аилкааразы Аԥсны акурортқәеи атуризми рминистрраҿы имҩаԥган аттестациа. Рҵара хдыркәшеит. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аушьҭымҭацәа арлахҿыхратә уснагӡатә рзеиҿкаан. Ҩымштәи усутә визитла Аԥсны дааны дыҟан Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров. Иусутә ныҟәара аҳәаақәа ирҭагӡаны Сергеи Лавров раԥхьа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа шьҭеиҵеит. Анаҩс Аԥсны Ахадеи Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистри аиԥылара мҩаԥыргеит. Уи ахыркәшамҭаз ажурналистцәа рзы абрифинг еиҿкаан. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров ашәҭшьыҵәрақәа шьҭеиҵеит Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Ари аус мҩаԥгатәи абас рхы аладырхәит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игорь Ахба. Анаҩс имҩаԥысит Сергеи Лаврови Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи реиԥылара. Уаҟа ирылацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара ҩганктәи аусеицура иазкыз азҵаатәқәа. Инеизакны, Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы аиура армариаразы еиҿкаатәу аусмҩаԥгатәқәа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахысра армариареи, асоциалтә економикеи, акультуреи, иара убас аинвестициатә программеи ирыдҳәалоу азҵаатәқәа ирзааҭгылеит. Аиԥылара анҵәамҭазы Сергеи Лаврови Рауль Ҳаџьымбеи ажурналистцәа рзы абрифинг мҩаԥыргеит. Мы обсудили с Сергеем Викторовичем ряд вопросов, которые в порядке двустороннего сотрудничества важны для Абхазии. Это вопросы и упрощённого порядка приобретения гражданства, вопросы, связанные с темой границы, социально-экономической тематики, вопросы инвестпрограммы. И этот перечень вопросов для нас является жизненно важным. И с российской стороны ещё раз мы получили подтверждение готовности продолжать работу в этом направлении. И, надеюсь, результаты будут очевидны. Сергеи Лавров дазааҭгылеит Аԥсны Ахадеи иареи реиԥылара атәы. Иара иажәақәа рыла, Аԥсны Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа аартра даҽазныкгьы иаршаҳаҭуеит аҩтәылак реизыҟазаашьеи русеицуреи анаҩс ишацҵахо. Подтвердили обоюдную нацеленность на углубление нашего союзничества, нашего стратегического партнёрства во всех областях. Конечно же, с упором на торгово-экономические, инвестиционные связи. Намечены конкретные шаги по дальнейшему развитию экономической сферы и, конечно же, в том, что касается решения социальных задач. Мы также подтвердили выполнение всех тех договорённостей, которые вытекают из договора о союзничестве и стратегическом партнёрстве 2014 года, рассмотрели ход продвижения соответствующих отраслевых документов. У нас полное убеждение, что надо активно продолжать участвовать в международных контактах. Так называемые женевские дискуссии дают, хоть и медленно, но всё-таки приносят результат. По крайней мере, мы убеждены, что вполне реально в обозримом будущем заключить юридически обязывающий документ о неприменении силы. Это будет важным сигналом для всего Кавказского региона, учитывая прошлую историю. Ажурналистцәа ирҭиуаз азҵаарақәа иреиуан Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара аиҩызареи астратегиатә усеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра ахәҭақәа руак аҿы иарбоу Аԥсны аҳәынҭқарра жәларбжьаратә еилазаараҿы наԥшҩык иаҳасабала аҟаларазы ацхыраара аҟаҵара алыршара. Но если говорить об Организации договора коллективной безопасности, конечно, мы бы приветствовали сотрудничество этой структуры с Республикой Абхазией. Как вы правильно сказали, для того, чтобы получить статус полноправного члена, необходим консенсус всех государств, которые входят в ту или иную организацию. То же самое касается и статуса наблюдателя. Здесь разницы нет, здесь нужно, чтобы решение было поддержано всеми участниками той или иной структуры. Но если говорить об ОДКБ, эта организация призвана обеспечивать безопасность входящих в неё стран, безопасность Республики Абхазия самым надёжным образом обеспечена и гарантирована теми отношениями, которые закреплены в межгосударственных договорах Российской Федерации с Республикой Абхазией, и теми конкретными мерами, которые вооружённые силы Российской Федерации в сотрудничестве с вооружёнными силами Республики Абхазия предпринимают для обеспечения повседневной гарантии неповторения каких-либо агрессивных поползновений извне. Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы аиура армариаразы имҩаԥысуа аусмҩаԥгатәқәа дырзааҭгыло, Сергеи Лавров иазгәеиҭеит, ҵыԥх, ноиабр мзазы Урыстәыла Аԥсны ишаднагалаз атәылауаҩ шәҟәы аиура зырмарио адокумент апроект. Для того, чтобы этот процесс был устойчивым и оформлен соответствующим образом, мы в ноябре прошлого года предложили заключить договор о двойном гражданстве, передали соответствующий проект документа, и сегодня мы этой темы касались. Рассчитываем, что он будет оперативно согласован и принят. Это позволит продолжить практику упрощённого предоставления гражданства. Ну, не будем забывать, что подавляющее большинство граждан Абхазии уже имеют российское гражданство, и тем самым нам просто необходимо упорядочить этот процесс через заключение соответствующего договора. Данный документ находится в кабинете министра, идёт процесс работы над этим документом, и мы предложим нашим парламентариям, и в конечном итоге, я не сомневаюсь, документ будет подписан. Анаҩс ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо, Сергеи Лавров иахьазы иактуалтәу атема Аԥсни Қырҭтәылеи Ермантәылеи рыбжьара атранзиттә еихамҩа аргыларазы Урыстәыла Афедерациа иамоу агәаанагара атәы дазааҭгылеит. Российская сторона не имеет никаких проблем с тем, чтобы транзит возобновился. Есть даже правовая основа для того, чтобы это произошло. Она может опираться на те договорённости, которые были достигнуты между Российской Федерацией и Всемирной торговой организацией в 2011 году, когда мы туда, в ВТО, вступали. И мы знаем, что наши армянские коллеги заинтересованы в возобновлении транзита. Сегодня президент Республики Абхазия сказал, что Абхазия не возражает против этого. Поэтому зависит, наверное, уже не от нас, а от других стран, куда такой транзит может следовать. Рауль Ҳаџьымбеи Сергеи Лаврови реиԥылара аамышьҭахь, Урыстәыла адәныҟатәи аусбарҭа аиҳабы даҭааит аурыс драматә театр. Иара убас уи днеит амшын агаҿахь аниааиразы. Саид Џьарсалиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Аԥснытәи иусутә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны иахьа Аҟәа амшын агаҿаҟны днеиааит. Даҭааит Васили Скандери ихьӡ зху аурыс драматә театр. Анаҩс Москваҟа дыԥрит. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лаврови рофициалтә еицәажәарақәа рнаҩс, Урыстәыла адәныҟа политикатә усбарҭа анапхгаҩи Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыци аҳҭнықалақь амшын агаҿала амҩа иқәлеит Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр ахыбра ашҟа. Атеатр аҿы инеиаанӡа Беслан Барцыци Сергеи Лаврови мҩахыҵит еицырдыруа Аҟәатәи акаҳуажәырҭахь. Ари аҭыԥ уаанӡа даҭаахьан Урыстәыла ахадас иҟаз Дмитри Медведев. Сергеи Лавров Аҟәатәи акаҳуа агьама ибеит. Анаҩс Беслан Барцыци Сергеи Лаврови иаҭааит аурыс драматә театр. Дара ирԥылеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхақәеи рыхьчаразы аминистр Ельвира Арсалиеи атеатр анапхгареи. Сергеи Лавров дазҿлымҳан дрыхәаԥшуан атеатр афоие аҟны аҭӡы икыдыз афотоҭыхымҭақәа. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр дахәаԥшит атеатр арепертуар иалоу аспектакльқәа руак ацыԥҵәаха. Наверное, стыдится. Ой, когда любят, не стыдятся. Любовь бесстыдное чувство, учтите. И вообще они подходят друг другу нисколько. Аспектакль анхыркәшаха, Сергеи Лавров анҵамҭа ҟаиҵеит атеатр ашәҟәы аҟны. Иара иҭабуп ҳәа ахиҳәааит актиорцәа рҟазара, ирзеиӷьеишьеит арҿиаратә қәҿиарақәа. Атеатр анапхгареи актиорцәеи Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистри агәаларшәагатә фотоҭыхымҭа еицыҟарҵеит. Ахаша ашьыбжьышьҭахь Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аҟынтә Сергеи Лавров напхгара ззиуаз Урыстәылатәи аделегациа Москваҟа иԥрит. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр днаскьагон Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥышәа змоу аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рдыррақәа ахьынӡаҵаулоу аилкааразы Аԥсны акурортқәеи атуризми рминистрра имҩаԥнагеит аттестациа. Актәи амш азы рдыррақәа аадырԥшуан 100-ҩык инарзынаԥшуа аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥхынтәи аамҭазы Аԥсныҟа иаауа аԥсшьаҩцәа рзы аекскурсиа мҩаԥыргоит 500-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Аԥсны ҭоурыхлеи ԥсабаралеи излабеиоу ала, аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рдыррақәа ҵаулазароуп, аԥсшьаҩы изцәырҵуа ҳазҵаарақәа зегьы рҭакқәа рыҟаҵаразы. Убри инамаданы есышықәса атәыла акурортқәеи атуризми рминистрраҿы урҭ рзы имҩаԥыргоит аттестациақәа. Апрель 19 рзы аттестациа мҩаԥган аекскурсиа амҩаԥгараҿы хәышықәса инареиҳаны аԥышәа змоу рыбжьара. Акурорти атуризми рминистрра еиҿнакааит хылаԥшра азҭо акомиссиа, иара еиднакылоит арҵаҩцәеи аҵарауааи ауаажәлар рхаҭарнакцәеи. Автандил Гарцкиа иҳәоит ас еиԥш аттестациақәа рымҩаԥгара хадара шалоу, акурорттә аамҭазы аԥсшьаҩцәа рыдкылараҿы ԥынгыла ҟамларц азы. Абри хкыс иамоу аттестациа аконкуренциа ҟалароуп. Ҳазҭагылоу аамҭа ҿыцқәа, аекономика ҿыц, абри рыночная экономика ҳәа изышьҭоу аконкуренциа ҟалароуп. Аконкуренциа захьӡу аицлабра. Нас убри аамышьҭахь ахаҭабзиарагьы шьҭыҵуеит. Ахаҭабзиара анҳаулак, иҳауеит ахьԥхьаӡара. Аекскурсиа мҩаԥызго ираҳҭоит акатегориақәа. Актәи акатегориа, аҩбатәи акатегориа, ма акатегориа змам. Убри аамышьҭахь ҳара иҟаҳҵоит ареестр. Ареестр аҿы иҟалоит 500-ҩык раҟара аекскурсоводцәа. Аттестациа мҩаԥысуан хазы ауадаҿы, уахь ааԥхьара рырҭон хәҩы-хәҩыла аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа. Дара рзы ишьақәыргылаз азҵаарақәа рҭакқәа аныҟарҵалак ашьҭахь аиҿцәажәара мҩаԥыргон. Акомиссиа ахаҭарнакцәа иқәдыргылоз азҵаарақәа еиуеиԥшымызт. Аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа ракәзар ирҳәон, ас еиԥш иҟоу аттестациақәа рымҩаԥгара шахәҭоу, уи дара рдыррақәа шеизнарҳауа. Аекскурсоводцәа рдыррақәа иазырҳалатәуп, зынӡа ицәгьаӡам, имариоуп, аҵара зҵо изыҳәан. Аԥсшьацәагьы ишуҭахуҵәҟьа еснагь иҟаӡам. Аус ууозар, бзиа убозар, аусура иуԥшаауеит, рацәажәашьагьы, ахымҩаԥгашьагьы. Арҭ аттестациақәа хымз инарзынаԥшуа имҩаԥыслоит, уи иахысыз иоуп аԥхын аамҭазы аекскурсиа амҩаԥгаразы алшара зауа. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь сынтәа иалгаз аушьҭымҭацәа маҷӡам. Урҭ рахьтә иҟоуп иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы зҵара иацызҵо, иҟоуп ззанааҭ ала аусура зҽазызкуагьы. Аколлеџь аҟны рҵара ахыркәшара иадҳәалан аушьҭымҭацәа рзы еиҿкаан арлахҿыхратә программа. Ажәабжь иацылҵоит Наала Чхьынџьариаԥҳа. Аԥсны аҵара министрра напаҵаҟа иҟоу ҳреспублика зықьҩыла еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла азҟазацәа зыҟазҵахьоу, иахьагьы иазыҟазҵо Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь ауп. Есышықәса еиԥш сынтәагьы уи иоунашьҭит еиуеиԥшым азанааҭқәа знапаҿы иаазгаз имаҷымкәа аҿар. Ари амш аҽны аушьҭымҭацәа еилыркаауеит шьҭарнахыс астуденттә ԥсҭазаара ааныжьны еиҳа ҭакԥхықәра зцу амҩа ишаныло, аха уи дара азыхиоуп, аҵыхәтәантәи амш гәырӷьарыла ирхыргоит. Ҳҽазыҟаҳҵеит, есышықәса абарҭ рҩызцәа ахәылԥазқәа мҩаԥаагоит. Курск алгама? Хкурск алгеит, гәахәарыла дара иалҳарго ҳаушьҭымҭацәагьы рхы аладырхәит. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аиҳабы Светлана Габлиаԥҳа лажәақәа рыла, сынтәа ибзиаӡаны иалго аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Урҭ рҟынтә иҟоуп ҩыџьа лимит ҳасабла Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалахьоу. Сынтәатәи ҳаушьҭымҭацәа даара ихәыҷқәа бзиақәоуп. Ҳазыԥшуп ҿыц иааиуа ашықәс, аҵарашықәс аҿы иҵегьы ахәыҷқәа бзиақәа ашколқәа рҟынтәи аҭалара азыҳәан ҳәа. Арҵаҩцәа ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, аусура бзиа рыԥшаартә еиԥш. Аушьҭымҭацәа дреиуоуп Ҳамида Ачԥҳа. Лара лкурс аҟны 15-ҩык аҵара ицырҵон. Лара дреиуоуп Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭа иҭалаз. Ҳамида илҳәоит, аколлеџь аҟны лҵара шықәсқәа лхашҭраны дшыҟам, илзааигәахаз лҩызцәеи лырҵаҩцәеи шыгәхьаалгало. Сара аколлеџь бзианы салгеит, сара ара аҵара аҵара даара бзиа избон, исгәаԥхон. Насгьы сара Урыстәыла сҭалахьеит, уахьгьы иацысҵоит сҵара. Ари аколлеџь аҿы даара ибзиаз аамҭақәа мҩаԥызгеит, даара исгәаԥхоит, ҳарҵаҩцәа даара ибзиоуп. Ну, иацысҵеит ара аекономикатә факультет акәын, уахьгьы сахьҭалаз иацысҵоит уи афакультет. Аушьҭымҭацәа аҵара рыцызҵоз рҩызцәеи, еиуеиԥшым азанааҭқәа рдунеи рзаазыртыз рырҵаҩцәеи иргәаладыршәон аҵара шықәс иалагӡаны изыниоз ахҭысқәа зегьы. Аколлеџь аусзуҩцәа аушьҭымҭацәа ирзеиҿыркааит арлахҿыхратә программа. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәыҳалалратә фонд Кьараз ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәа рзы иҟарҵо маҷым. Убас иахьа ахәыҷқәа ԥыҭҩык екскурсиа ҳасабла Аԥсуа телехәаԥшра иаҭааит. Араҟа ахәыҷқәа идырбан адырраҭарақәа рымҩаԥгаҩцәа русушьа. Ажәабжь ацылҵоит Наала Қаҩԥҳа. Агәыҳалалратә фонд Кьараз анапхгаҩы Кама Гапиаԥҳа гәыԥҩык ахәыҷқәа лыманы даҭааит Аԥсуа телерадиоеилахәыра. Урҭ арахь рымҩахыҵра зызкыз ахәыҷқәа аканал аусушьа дырбара, ажурналистика аганахьала аусура шеиҿкаау еиҳа инарҵауланы реилыркаара, рхатәы бызшәахь агәыбылра дыркра. Аԥсуа телерадиоеилахәыра адиректор хада Ҭали Џьапуаԥҳа ахәыҷқәа бзиала шәаабеит ҳәа дырԥылеит. Ижәдыруеит, аԥсуа телехәаԥшра ҳажәлар рҭоурых аҿы аҭыԥ дуӡӡа ааннакылеит. Акыр шықәса уи иазықәԥон ателехәаԥшра аартра азыҳәан, ҳажәлар рҿахәы ҳәарц, аԥхьаҟатәи ҳаҿиара аныԥшырц. Убри аҟнытә акырӡа аҵанакуеит аԥсуа телехәаԥшра аусура ҳажәлар рзыҳәан, уи шәаргьы ижәбозар акәхап. Шәара шәхәыҷқәоуп макьана, аха сақәгәыӷуеит, аԥхьаҟа иахьа ишәдырбо ҳусушьа, ҳтелехәаԥшра аҭагылазаашьа зегьы шәымҩаԥганы ишәдырбозар акәхап, ара аӡӷабцәа шәзыԥшуп, ҳжурналистцәа. Сақәгәыӷуеит даараӡа шәара шәахьынтәигьы абри интересс икны аԥхьаҟа аԥсуа журналистика зыԥсҭазаара адызҳәало ҟалап шәыбжьара ҳәа. Уи аҟынтәи ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара. Ахәыҷқәа рныҟәара иалагеит Аԥсуа радио аҟынтәи. Урҭ Аԥсуа телерадиоеилахәыра знысыз амҩеи ажәабжьқәа ахьеизырго ауадақәеи астудиеи длырбеит адиктор Алиса Шамԥҳа. Алиса илҳәоит, ахәыҷқәа аԥсуа телехәаԥшрахь екскурсиа ҳасабла раагара аидеиа анлызцәырҵ, ателехәаԥшра анапхгара иаразнак ишахаҵгылаз. Хықәкы хадас иҳамаз раԥхьаӡа иргыланы аԥсуа бызшәа агәыбылра. Аԥсуа телехәаԥшра зегьы ирдыруеит, аҭоурых ду амоуп. Убри аԥсуа телехәаԥшра арҭ Аԥсны жәлар зегьы ҳзыҳәан даара акраҵанакуан. Убри аҟнытә абри аҭоурых ахәыҷқәа рзеиҭаҳәара, пату ақәҵара, нас абри аԥсуа телехәаԥшра арҿиаратә процесс дара рыблала абара, аекранқәа рҟынтә ирбо ауаа. Ахәыҷқәа маҷк ишыԥхашьозгьы араҟа аус зуа ирыҵамхеит, аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы ирымоу адыррақәа шҵаулаз аадырԥшит, ирҳәеит ашәа, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Шьарда аамҭа, шьарда аамҭа, ҳшеибаргәырӷьо ҳшеилац, еихьымсыӷьуа ҳачча аамҭа, зқьышықәсыла ҳнеиларц, аҩы шьҭысхуеит, аҩы џьбара, абар икәеикәеиуа. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аефир ахь иахьынтә ицәырҵуа астудиаҿы ахәыҷқәа ирыман алшара дикторк иаҳасаб ала ажәабжьқәа рыԥхьара. Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аусура иацнаҵеит иахьа. Араҟа ахәыҷқәеи аԥсуа телехәаԥшра еиуеиԥшым адырраҭарақәа рымҩаԥгаҩцәеи еибадырит. Иубаратәы иҟан ахәыҷқәа рзыҳәан ари шахҭыс дуз, ахәыҷқәа ргәы иҭоу ианакәызаалак рыла ихубаалоит. Даарагьы исгәаԥхон, снеиндаз ҳәагьы саан, сгәы иахәеит иахьагьы сахьааиз ара, арадио ҳахьыӡырҩыз, арҿиаратә процесс сыла иахьызбаз. Аха зегь реиҳа ахәыҷқәа хымԥада иззыԥшыз ахәыҷтәы дырраҭара «Шьышь нани» аредакциа ахь анеира акәын. Араҟа ахәыҷқәа адырраҭара аԥҵаҩы Фатима Қәҭелиаԥҳа илыҿцәажәеит, илзеиҭарҳәеит аҵара шырҵо атәы, насгьы ари адырраҭара ишазҿлымҳау, есқьынгьы ишахәаԥшуа. Аспорт бзиа избо иаразнак дырдырит Адгәыр Гәынба, урҭ ирзеиҭеиҳәеит идырраҭара аҭыхра шымҩаԥысуа атәы. Ахәыҷқәа уи џьашьаны иазыӡырҩуан. Анаҩс шьыжьбзиа Аԥсынтәыла аредакциахь имҩахыҵит. Араҟа ирԥылеит дара еснагь аекран аҿы ирбо амҩаԥгаҩцәа. Ахәыҷқәа ргәырӷьара рызӡомызт, даргьы иаадырԥшит ажурналистикеи ателехәаԥшреи рганахьала ирымоу азҿлымҳара. Мрамза хәыҷы Амҷыԥҳа иаҳзеиҭалҳәеит ажурналист бзиа иарбан ҟазшьақәоу имазар акәу атәы. Даҽакны дцәажәалароуп, заанӡа иара даннеиуа аамҭа уи иаиҳәароуп, мамзаргьы игәымҽанӡамкәа иаиҳәар, иҵас иусура изалҵӡом. Ажәакала, иахьатәи амшарҭа ахәыҷқәа ргәалашәараҿы наунагӡа иаанхоит. Урҭ иахьа ирбеит, ираҳаит аԥсуа телехәаԥшра аҩныҵҟа аусура шеиҿкаау, издыруада, арҭ ахәыҷқәа руаӡәк иахьа ателехәаԥшра агәыбылра икызар, мышкызны джурналист духар. Наала Қаҩԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны иаԥшьнагаз апроект «Атеатри ахәыҷқәеи» аҳәаақәа ирҭагӡаны, есымза Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рыҟнытә ашкол хәыҷқәа адраматә театр ахь раагара еиҿнакаауеит. Раагара еиҿнакаауеит, саҭамыз. Иахьа атеатр иаҭааз ашкол хәыҷқәа зхәаԥшыз аспектакль ирзыннажьыз ацәаныррақәа ртәы ҳкорреспондент ланҵамҭаҿы. Апроект «Атеатри ахәыҷқәеи» иазгәанаҭоит ашкол хәыҷқәа зегьы Аԥсны иҟоу аҭоурыхтә-культуратә ҵак змоу аҭыԥқәа дырбареи урҭ рҵакы деилыркаареи. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны 100-ҩык инарзынаԥшуа Гагреи Очамчыреи рраионқәа рҟынтә иааз ахәыҷқәа Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аҟәатәи адраматә театр аҿы идырбан аспектакль «Амҳаџьырцәа». Акы, еиуеиԥшым араионқәа рҟынтәи ахәыҷқәа еизганы реибадырра алыршахара. Ҩба, рыбызшәа абзиара агьама дыркра. Хԥа, аҳҭнықалақь аҭаара. Ара, нас, ҵакы змоу аҭыԥқәа ирҭаауеит, раҳҭнықалақь рбоит, уигьы ргәы азыбылуа иҟалоит. Ԥшьба, ҳкультура баҟаса иҳамоу атеатр аҿы ԥсышәала мҩаԥысуа аспектакльқәа, нас, рылархәра. Абарҭ рызегьы ргәыбылра дыркра, риара рыбызшәа, рҭоурых, ркультура, рмилаҭ бзиабара, рмилаҭ хдырра аизырҳара, абарҭ рызегьы, нас, ҳаргьы хәыҷык ҳазацхраауазар ҳәа убри аҩыза хәҭак ҳамоуп. Алҵшәа бзиақәа аанагоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа уажәраанӡагьы ирацәаны ҳхәыҷқәа абра иаахьеит, еиуеиԥшым аспектакльқәа ирыхәаԥшхьеит. Ушьҭангьы абри иахьынӡаҳалшо ала иацаҳҵар ҳҭахуп. Абри ала, ишысҳәаз еиԥш, ҳхәыҷқәа рмилаҭ бзиабара, ркультура бзиабара, рбызшәа бзиабара ҳаргьы ҳацхраара ҳҭахуп. 19-тәи ашәышықәсазы Кавказ ажәларқәа рӷьырак реиԥш, аԥсуа жәларгьы атрагедиа дуӡӡа рыхҭыргеит. Ааигәатәи мрагылара атәылахь имцар амуа аҭагылазаашьа ианиеит миллионк инареиҳаны аԥсуаа. Самсон Ҷанба идрама амотивқәа рыла гәыларак змоу аспектакль ахәаԥшҩы дызнархәыцуеит аамҭа бааԥс азыхиара еснагь ишаҭаху, амилаҭтә малқәа шыхьчалатәу, аамҭа бзиа қәнагала ахархәара шаҭаху, ҟәышралеи намыслеи ишазықәԥалатәу ажәлар рԥеиԥш. Иҟалап ҳара ҳазегь ҳаршьып. Иҟалап ҳара ҳазегь ҳандырҵәарҭа, ҳзегьы акоуп ҳазшаз. Уаҵәы игылап иҿыцу абиԥара. Ҳара ҳаасҭа иҟәышуп. Ҳара ҳаасҭа хала ихәыцуп. Урҭ рхаан иҟаларым ҳара иҵаагаз ачымазара бааԥсқәа. Аибабеиара, аиҵашьыцра, аԥсадгьыл алахәҳарҭра. Рнапқәа еикәыршаны иалагап аԥсҭазаара ҿыц аргылара. Абри иазхәыцроуп сара иахьа уажәраанӡа сазлаз. Атеатр иаҭааз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан лассы-ласс арахь иааны аспектакльқәа ирыхәаԥшуаз. Урҭ рыбжьара иуԥылон атеатр ашә ахаан ихымҵыцызгьы. Ахәыҷқәа ирҳәоит атеатр ахан ду ишеиԥшнаршьало, аԥшӡара, иара аҩныҵҟа иҟоу аҭагылазаашьа ушамҽханакуа, аҩныҵра шуҭахымхо. Ахәыҷқәа аспектакль ишазҿлымҳаз ала, иубартә иҟан ҳажәлар ирхыргаз аҭоурых ргәаҵанӡа ишынаӡоз. Абри аҩыза аинтерес зқәу аспектакль иқәзыргылаз даараӡа иҳгәаԥхеит, агәахәара ду ҳауит, ҭабуп. Иахьа иқәдыргылаз аспектакль даараӡа исгәаԥхеит. Ҭабуп ҳәа раҳҳәоит абри аспектакль иқәзыргылаз зегьы, аус адызулаз. Даара иаҳгәаԥхеит. Кырынтәгьы ҳарҭахьеит ааԥхьара, аха иахьатәи ақәгылара иаҳагьы аԥсуа жәлар рзыҳәан, араион хәыҷқәа рзыҳәан даара иазырхәыцша аспектакльуп, избанзар ари ақәгылара иаҳнарбоит аԥсуа жәлар рҭагылазаашьа, ҭауади-аамсҭеи рхаан ирхыргоз агәаҟрақәа зегьы. Ҳара ҳзыҳәан ари даара ихҭыс дууп, иқәдыргылаз иахьатәи аспектакль ари аԥсуа жәлар рзыҳәан иҟаз усҟантәи аамҭа мҳаџьырра ҳәа иҟалаз иахҟьаны ирхыргаз зегьы ианыԥшуеит. Аспектакль сахьахәаԥшуаз иалыскааит Шьазина лашьцәа Руслан дахьцаз, Баҭал иахь ларгьы дрышьҭалан дахьцо. Ашкол хәыҷқәа рырҵаҩцәа ирҳәеит, ҳажәлар знысыз аҭоурых ақәсаракразы ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкаалатәу. Абра ҳазхәаԥшыз, ари ҳажәлар рҭоурых, ргәырҩа, ҳҿар ирылаҳааӡароуп, иаҳхамышҭыроуп, даараӡа ҳгәаҟынӡа инеины, ҳалаӷырӡ хажжуа абас ҳахәаԥшит. Уи ҳара аиҳабацәа иаҳдыруеит, аха ҳхәыҷқәа иаԥхьанада абас лабҿаба улаҿ ианабо, иаҳа ухы-угәаҿы инхоит, иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп абри еиҿызкааз. Апроект атеатри ахәыҷқәеи анапхгара агәра ҳдыргеит, русура аԥхьаҟа иҵегь ишацҵахо, Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтә ахәыҷқәа аҳәынҭқарратә драматә театр ахь ааԥхьара шрырҭало. Ҳамидан Гәымԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Леон иорден занашьоу Абзагә Гәыргәлиа иԥсы ҭазҭгьы иахьа 50 шықәса ихыҵуан. Абзагә изку адырраҭара шәахәаԥшырц шәылшоит уаҵәтәи ҳапрограммаҿы. Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭоу амчыбжь азы досу шәгәы иҭашәкуа нагӡахааит. Ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аладантәи иааиуа аҳауа ԥха. Уи иабзоураны аҳауа ԥхара ҽынла 25 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиҵом. Аԥша аласра изадуп, секундк ала аласра 5-8 метр. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 4 градуск, ҽынла 8 градуск ыҟоуп, Ԥсҳәы уахынла 4 градуск, ҽынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, Лаҭа уахынла 8 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 10 градус, ҽынла 25 градус ыҟоуп, ақәа леиҵом, Тҟәарчал уахынла 7 градуск, ҽынла 15 градус, Очамчыра уахынла 10 градус, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Гәылрыԥшь уахынла 10 градус, ҽынла 25 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 11, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Пицунда уахынла 11, ҽынла 24 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиҵом. Гәдоуҭа уахынла 11, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Афон Ҿыц уахынла 12, ҽынла 25 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 11, ҽынла 24 градус, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз! Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.